Francine nilihin pen kardom pajirlom nili APHLC Renbudi Vice President ahin pen isi birta kimik sapatuni jalam sikelalo non kibang ji arkoya ciklo nipa inkoira isi ani ilitum APHLC it Foundation Day arani lo kasila bangso arani ke ilitum East West di Mahasau kedo Karbi kedo an Karbi sitame ilitum pinding sumpot alir asam pen ilitum labang so ani ke ilitum talon ponang po adim lake Longnit Borjan pachua klamalong lasi ilitum angso se article 244A mate 6 schedule ajakong mithang along richelong nangji pula so kachesong angso se adi mate ajakong ke patri kan labang so ani ke ongdung pen ilitum mulu ke bang song ponang po lasi nilihin pen ke lapan si pachini dunno pardon